কিল্লিগে আইছে? রেপ করন লাগি আইছিল। এই যে রেপ করন আইলে হের বাবা ওই রেপ করছে। বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি নতুন বামপুর। ঘটনাটা কেমনে হয়েছে, কিতা শুনছে? রেশন যাইব বলিয়া হের মেয়ে লইয়া গেছে, রাস্তা শ্মশান খোলা দিয়ে লইয়া গেছে, পিটা পিটি দিয়া রেপ করছে। কে করছে? হের বাবা। সৎ বাবা নি? সৎ বাবা নি বলতে আয়ো হের বউ আগের মেয়ে। তার মেয়ে না তো এটা? না। তার নাম কি? বিজয় সিং। বিজয় সিং জমাতিয়া? হ্যাঁ। আইছে? Rape khaimani hoite chwng oro sok phalaibo dor bwkha khe ani oro tongmani chwrai khe abo mami song chwrai ni aboni mami song rwmani naibo khe nabo ration thangnai khe ration thangnai khe terasi drum twi rwnai hinwi bai bo kok sai chalak khe bo kok sai chalak ha lama jaga go rape khaila hai tok twi khaila hai khe. O na, nang ha hai wngkha ha. Khe buma bwthaino bwsajwkno ama ang ha hai wngkha la, khe twmani musuk bwsajwk hai khe wnghi borok bo bukhuk ni bo ama bupha bwsa ta. Hwnkhe walai lai la hwnkhe oroni bo ano sala ha ang hai twmani khe wngkhai sok khe thangnani thangma ha. Omo hai gotna gotna ba. Hwnkhe omono chwraino bahai kabui phainai hwnkhai mano, kabui ya. Koyta somoy je? Ani nokni khe 7ta wngna. Hwnkhe oroni nogo phirogwi sopai phuru khe 9ta. Chwng kisa ta pharwng borok nok bai khe chini yang wanjwi para digi siba ta pharwng ba chwng aswk gothona si kholiya. Hwnkhe khasuk gothona wngmani khe bujagwi nogo phai ani nogo na, ani nogo se tong phai sina. Hwnkhe tong sidi. Nwng tongnai hinkhe kha susuk wngmani, hwnkhe tongnai hinkhe tongsidi, mane ani nokni twlang thangjak twlangmani de.